Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны аҵарадырра аминистрра шәышықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Аҵаа бабаду сынтәа дрыԥхьароуп 800 инарыцны ахәыҷқәа изырҩыз асалам шәҟәқәа. 24 шықәса дшырҭагылаз аԥсадгьыл ахьчара ихы ақәиҵеит аб иԥа заҵә Автандил Ҭодуа. Урыстәыла иазгәарҭоит Аконституциа анрыдыркылаз амш. Ари арыцхә Урыстәыла Ахада Владимир Путин идиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны жәлар ахӡыӡаауеит Урыстәыла аҩызара. Арҭ ашықәсқәа зегьы рзы ганрацәала иҟанаҵо адгылара еснагь иҭабуп ахаҳҳәаауеит. Агәра згоит ҳтәылақәа рыбжьара иҟоу аизыҟазаашьа ҳаԥхьаҟагьы аҿиара шаиуа ҳҳәынҭқаррақәа реизҳазыӷьаразы. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, ари амш аҽны Урыстәыла ажәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит аманшәалареи аизҳазыӷьареи. Абас иазгәаҭоуп Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Урыстәыла Аконституциа амш инамадан адныҳәаларатә шәҟәы ишьҭит Афедералтә Еизара ахантәаҩы Валентина Матвиенко лыхьӡала. Иазгәеиҭеит 30 шықәса раԥхьа ирыдыркылаз Аконституциа ароль хада шынанагӡаз ҳаамҭазтәи Урыстәыла аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы. Аҭоурых ду змоу, еиуеиԥшым ашықәсқәа иргәылсны иаауа, есааира аҿыцрақәа алазгало ҳтәыла аҵарадырра аминистрра шәышықәса ахыҵит. Ари амш аҽны зусураҿы зҽалызкааз арҵаҩцәа аҳаҭыртә хьыӡқәеи амедалқәеи ранашьан. Аныҳәа рхы аладырхәит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, атәыла ахада иԥшәма Аелита Ахиба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Арҵаҩы ари абиԥара ҿыцқәа еиҵазааӡо, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рдунеи аазыртуа, аԥхьаҟа азанааҭ алхраҿы аныра ҟазҵо, уԥсҭазаара иахәҭакхо хаҿроуп. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны 153 школ ыҟоуп, аус руеит 3000-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа. Дара еиуеиԥшым амаҭәарқәа ирыԥхьоит. Урҭ рахьтә иҟоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахахьоу, иреиӷьу арҵаҩы ҳәа ахьӡ зхырҵахьоу, Ахьӡ-аԥша аорденқәа занаршьахьоу, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз ԥышәа ҳаракы аҿар ирымыздо арҵаҩцәа. Аҵара аминистрра шәышықәса ахыҵра ҳара ҳзы краҵанакуеит, есааира аҵара процесс аамҭа иақәшәо аҽаԥсахуеит, ҳаамҭа иашьашәало аҵаратә процесс аиҿкаара иазхәыцны иахьа иҟоу алшарақәа рацәоуп, рҳәон арҵаҩцәа. Иахьа адунеи ицәырҵыз атехнологиақәа арҵара иацхраауеит, аха зегь акоуп, агәыцә иара аҳәынҭқарра иаусуп. Ацхыраара хәыҷы изнагара аҭатәуп, аҭалатәуп, аха зегь акоуп, сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарратә хылаԥшра, ҳбызшәа азакәан аус арура, арҵара-ааӡара амҩа ранҵара иуадаҩу усуп. Ҳажәлар зегьы арҵаҩцәа Аԥсны анҭыҵгьы Аԥсны иқәынхо зегьы раԥхьаӡа иргыланы, ари аныҳәа зныҳәо арҵаҩцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ҩнапык ала аус руртә еиԥш иҟазҵаша аҭагылазаашьақәа. Ахәыҷы бзиа думбакәаны аусушьа амаӡам ашкол аҟны. Зегь раԥхьаӡа иҩаргыланы ахәыҷ бзиа дбатәуп, насгьы ухы уацхраауазароуп, ухы аус адулулазароуп, аԥсуа қәа сҭиуеит аурыс школ аҟны. Аметодика абыржәы нас ҿыц еиқәдыршәаз аҩбатәи акласс азын Кәарҷелиа лышәҟәы цәгьалаҵәҟьа ибзиоуп, аҩбатәи акласс аурыс школқәа рҟны ираҳҭо, даараӡа иргәаԥхоит аҵаҩцәа, насгьы егьи Альдона Жьиԥҳа лышәҟәқәа рылоуп аус шаҳуа. Са сгәы иаанагоит, гәаҳәарыла аҵара иаҿуп аҵаҩцәа зегьы. Школ аҟны аус зуаз среиуоуп. Мыркәылатәи абжьаратә школ, Џьон уи ихьӡ зху, убра аус зуит. Гәыԥ аус зуан, акәацгьы аус зуан, зегьы неилаҵаны 56 шықәса аус зуит. Санышьҭала ԥхыӡ сымбакәа ҟалаӡом, аха мамзар ашкол хәыҷқәеи ԥхыӡ сымбакәа ҟалаӡом. Аибашьра ду, ақырҭуа-аԥсуа реибашьра аан убыс ҳҳәон, абри ашкол ашҭа ахәыҷқәа ҭаҳаны, аихәмаруа иаабарушь ҳәа иаан сгәы иаанагахьан. Ус зҳәозгьы рацәаҩын, уигьы анцәа иџьшьаны, аҷкәынцәа арҵаҩра ахьы рхы дырхар даара бзиа избон. Аҷкәын деилҟьа-еилӷәыцәӡа, ахәыҷқәа раԥхьа дгыланы аурок анырзеиҭеиҳәо, бзиа дрымбар залшаӡом. Аҵара аминистр ашәышықәса ахыҵра иазкыз агәырӷьаратә еилатәара ааиртит аҵара министр Инал Габлиа. Иара иааркьаҿны дазааҭгылеит аминистрра аҭоурых, иҳәеит иахьатәи аамҭазы рнапы злаку атәы. Иҵыхәтәантәи шықәсқәа рыҩныҵҟа адунеи акырӡа аҽаԥсахит. Ҳаргьы аҵара аминистрраҿы изныкымкәа аамҭа аҭахрақәа ҿыцқәа ҳаҽрықәҳаршәон. Аус рыдулан арҵагатә программа, аметодика, атехнологиа ҿыцқәа. Иҭабуп ҳәа раҳәар ҳҭахуп џьабаа згым ари аус ду знапы алаку зегьы. Зегь раԥхьа иргыланы, иҳавагыланы иҳацхраауа арҵаҩцәа. Агәра ҳгоит, ҳминистрра аринахысгьы ишыҿиало. Аҵара асистема аџьабаа азызбо зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ари аныҳәатә мшы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иара иазгәеиҭеит абиԥара ҿыц рааӡараҿы арҵаҩы иааникыло аҭыԥ шыхадоу атәы. Иҳаҩсыз ашықәсқәа аҩныҵҟа аҵара аминистрра ихадароу ароль нанагӡеит аҵаралашара асистема аҿиареи ҳауаажәлар рдырра реизырҳареи аус аҟны. Шәара напхгара ззыжәуа аколлектив, шәаԥхьа иҟаз реиԥшгьы, ааԥсарак ҟамҵакәа аџьабаа жәбоит абиԥарақәа реиҵааӡара аус аҟны. Гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳреспублика аҟны дыррала аизырҳара, аҵара аиӷьтәра аус гәцаракра ахьазыжәуа азыҳәан. Ҳара агәра ҳгоит шәара шәпрофессионализм, ҭакԥхықәра, шәус азнеишьеи ҳтәыла аԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша ақәҿиара ду шаиуа. Иарбан занааҭзаалакгьы амаҵ азызуа алыҵшәа аиоурц азы далкаазароуп иқәнаго ахьӡ ихҵаны. Аҵара аминистр ашәышықәса ахыҵра аҳаҭыр азы гәыԥҩык арҵаҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракқәа рыхҵан, иранашьан Ахьӡ-аԥша аорденқәа. Воспитание детей — это непростое явление. Это не так просто: пришёл, увидел, победил. За всю победу, которую вы показываете, за то воспитание большое, которое вы проводите, за воспитание нашего будущего, вам всего наилучшего. Всех благ. Иара убасгьы аҵара аминистр аусзуҩцәа алкаан аҳаҭыр шәҟәқәа рыла. Аҵара аминистр ашәышықәса ахыҵра иазкыз агәырӷьаратә еилатәара иацҵан аныҳәатә концерт ала. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба даҭааит Шьамтәылатәи Арабтә Республика жәларбжьаратәи ҩганктәи азҵаарақәа рылацәажәараз. Инал Арӡынбеи Шьамтәылатәи абригадатә еинралцәеи Дамаск идырым асолдаҭ имемориал иаҭааит. Шьамтәыла ахьыԥшымреи ахақәиҭреи рзы иҭахаз афырхацәа ргәаладыршәеит. Инал Арӡынба убасгьы аибашьра амузеи аҿы агәаларшәара ашәҟәаҿы анҵамҭа ҟаиҵеит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа гәыԥҩык алахәуп Москва имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аконференциа. Уи иазкуп СНГ атәылақәа рпарламентбжьаратә усеицура. Аԥснытәи аделегациаҿы иҟоуп апарламенттә еилакқәа рхантәаҩцәа Беслан Ҳалуашь, Алхас Барцыц, иара убасгьы адепутатцәа Кан Кәарҷиа, Галуст Трапизаниан, Ерик Рштуни. Аконференциа аусура иалагаанӡа уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит Кремль аҭӡаҿы иҟоу идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба 1992 шықәса абҵарамза 12 рзы инапы зҵеиҩыз азакәан инақәыршәаны еиҿкаан афинансқәа рминистрра. Ари ахҭыс ҟалеит 30 шықәса раԥхьа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба афинанстә усбарҭақәа русзуҩцәа дрыдныҳәалеит. Иазгәеиҭеит, арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны афинансқәа рминистрра шыҟалаз атәыла аекономикатә ҳасабтәқәа зыӡбуа усбарҭа хаданы. Владимир Делба иахьа аус зуеи аветеранцәеи ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәеи агәабзиара ӷәӷәеи. Уаха адырраҭара «Амчра»-аҿы аԥсуа телехәаԥшра ажурналист Гәыгәыца Иордан-ԥҳа лызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Ашықәс ҿыц аламҭалаз агәыҳалалратә уаажәларратә еиҿкаарак «Иараз» хылаԥшра знаҭо аҭаацәарақәа рхәыҷқәа аҳамҭақәа рзыҟанаҵоит. Аҵаа бабаду сынтәа дрыԥхьароуп 800 инарыцнагоз аҳәарақәа. Ашәҟәқәа рҩит социалтә бзазаратә ҭагылазаашьа уашәшәыроу ахәыҷқәеи аҭаацәарақәеи. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Дхашәҵома шәара аҵаа бабаду, дарбанзаалак дхәыҷызаргьы ддузаргьы ашықәс ҿыц аламҭалаз иҭахуп анашана агәра игарц, игәы иҭаикуа нагӡахарц. Еиҳарак ари аныҳәа зыгәқәа хыҭ-хыҭуа иазыԥшу ахәыҷқәа роуп. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз имҩаԥнаго ашықәс ҿыцазтәи акциа ассир ҳамҭас уажәшьҭа итрадициа бзиахеит. Ахәыҷқәа рҵаа бабаду Кьараз сынтәа ашықәс аҵуеит ари аныҳәа иаҵоу аԥхарра зегьы ирнырыртә еиԥш аҟаҵара иаҿушьҭеи. Кьаразаа иаԥырҵаз иҳазгәамҭозар ҟалап ҳаԥсҭазаараҿы алшара змоу ҳара, аусурҭа змоу, аҭаацәараҿы проблема ахьыҟам иаҳҳәап, иҟоу ауадаҩрақәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, иҟоуп аҭаацәарақәа, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу ақыҭарақәа рҿы еиҳараӡакгьы, алшара ахьрымам ахәыҷқәа иааиуа аныҳәа, аҳамҭақәа рзыҟаҵара иааиуа аныҳәа азыҳәан. Кьаразаа есқьынгьы ирыдгалоуп, ирыцхраауеит, аха абри аныҳәа иацуп, ахәыҷқәа рзы агәазыҳәарақәа ацуп, аиҳабацәа рзыҳәан иацуп алшара, урҭ рыцхыраара рзыҳәан, урҭ аҳамҭақәа рзыҟаҵара азыҳәан. Убри аҟнытә ари апроект аҿы раԥхьаӡа инаргыланы ауаҩы илшоит ахәыҷы аныҳәа иадиҳәало ассир аԥсҭазаара аларҵәара. Акциа ассир ҳамҭас хықәкы хадас иамоуп ахшара рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара. Ахәыҷқәа ирыман алшара аҵаа бабаду иахь асалам шәҟәы рҩырц, ашықәс ҿыц азыҳәан аҳамҭа иаҳәарц. Ари акциа дарбанзаалак иҽалаирхәыртә еиԥш алшара имоуп. Асалам шәҟәқәа Кьараз ахь ианааргалак амшьҭахь урҭ агәыразра азырԥшуа ауааԥсыра иргоит, уаҟа иану ахәыҷқәа ргәыхәтәқәа нарыгӡарц. Анаҩс аҳамҭақәа аахәаны Кьараз ахь иааргоит. Ҵыԥх иазгәасҭарц сҭахуп, анашанатә аԥсаҵла ҳәа Гәымаа еиқәыргылаз аҟны, уа доусы ахәыҷқәа рнапҩырақәа анҵаны, абас еиԥш, ҳамҭас ирҭаху ҳәа асалам шәҟәқәа ыҟан. Сколлегацәа ӡәырҩы урҭ асалам шәҟәқәа рган, рхахьы иргеит, абас еиԥш аҵаа бабаду иҟынтәи аҳамҭа ҳәа абас еиԥш аҟаҵара ахәыҷқәа рзыҳәан, убри аҟнытә сгәы иаанагоит сынтәагьы ари апроект адгылара аиуп ҳәа, иазхьаԥшып ҳәа, избан акәзар, ари аныҳәа ҳара ушьҭа хәыҷык аԥсҭазаараҿы ашықәс анаҳҵеит, ушьҭа, ишԥасҳәари, ассир даҽакала ҳахәаԥшуеит, аха ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа даҽакала иҟоуп. Убри аҟнытә ҳара иҳамчуп урҭ рдунеи еиҳагьы арԥшӡара, еиҳагьы архаара. Ииашаҵәҟьаны агәра угар, анашана ҟалоит уԥсҭазаараҿы. Жәаҳәарада, ари ашықәс ҿыц аламҭалаз Кьараз иаҵанакуа аҭаацәарақәа рхәыҷқәа ргәазыҳәарақәа нагӡахоит. Аҵаа бабаду ириҭоит аҳамҭа бзиақәа. Уи зегьы зыбзоурахоу, згәы ҳалалу ауаа роуп. Ахәыҷқәа ирҩыз ашәҟәқәа шәгарц шәылшоит ҳазну амза 15 инаркны. Анаҩс ашықәс ҿыц мышқәак шагу афонд иаҵанакуа ахәыҷқәа зегьы Аҟәа еизганы, аҭыԥантәи атеатрқәа рҟны ашықәс ҿыцызтәи ақәыргыламҭақәа дырбаны, аҳамҭақәа рзыршоит. Нала Чхьингьериаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 24 шықәса дшырҭагылаз аԥсадгьыл ахьчара ихы ақәиҵеит Хьынатәи арԥыс аб иԥа заҵә Автандил Ҭодуа. Иара дҭахеит 1993 шықәса цәыббра мза 16 рзы Очамчыра араион Араду ақыҭа ахы ақәиҭтәразы жәылараан. Ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Афырхаҵа иҭоурых Лаура Каԥшьԥҳа ланҵамҭаҿ. Очамчыра араион аҟны аҭыԥ ааннакылеит ашьха қыҭа ԥшӡа Ҭхьына. Араҟа егьырҭ ақыҭақәа зегьы рҿеиԥш аибашьра ҟалаанӡа аԥсҭазаара еилашуан. Ақыҭа ауааԥсыра рыхшара аҭынчра ааӡара иаҿын. Аха уи аҭынчра еилазгаз акәхеит аибашьра хлымӡаах. Аԥсны зехьынџьара еиԥш араҟагьы анхацәа рыԥсҭазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Убас зыԥсҭазаара аҽаԥсахыз, агәырҩа хьанҭа ззаанагаз ҭаацәароуп Иура Аҭа-иԥа Ҭодуа иҩнаҭа. Мрагыларахьтәи афронт аҿы аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз егьырҭ аԥсуа қыҭақәа зегь реиԥш гәымшәарыла рхы аадырԥшит Ҭхьына ақыҭа иалҵыз аҵеицәагьы. Урҭ рылахәын еиуеиԥшым мрагыларахьтәи еиԥш мраҭашәаратәи ахырхарҭақәа рҿы иҟаз ажәыларақәа. Убарҭ рыгәҭа дгылан абиԥазаҵә Автандил Иура-иԥа Ҭодуа. Иура Аҭа-иԥа иҩнаҭаҿы ирызҳауан хҩык ахшара, аԥҳацәа ҩыџьа, рԥа Автандил. Иура Ҭодуа иԥсҭазаара зегьы ашкол иазкын. Уи акыр шықәса ашкол директорс аус иуан. Иԥшәма Светлана лакәзар, лыԥсҭазаара зегьы ашкол иадҳәалоуп. Жәаҳәарада, абас аҵара-ааӡара аус знапы алакыз аҭаацәа рыхшара ишаԥу еиԥш ирааӡон. Иара дзеиԥшраз аҳәара салагар ицәгьоуп, ауаҩы гәыҭбаа, Ауаҩы иҭашакьаҳәа нас аԥсышәала ирҳәозар, иззырҳәоз иакәын. Иҩызцәа зегь бзиа дырбон. Абри ихьӡала абас акы анырҳәалак, зегьы ӡәыр игәы ҭбааны, ӡәыр игәы цқьаны дыҟазар, иара дыҟан. Ани сара дыстәуп ҳәа иахьысҳәо хәыҷык иԥшӡаӡам, аха убас дыҟан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Автандил адипломтә усумҭа аҩра даҿын иҵара ахыркәшаразы. Уи Қарҭтәи акооперативтә техникум дҭан. Иара убасгьы Аԥсны далгахьан аиндустриатә техникум. Арра амаҵзура ихигахьан Баҭым. Аԥсшьара мшқәа рзы иҭаацәа рҿы дшыҟаз ауп Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа ажәабжь шиаҳаз. Даараӡа ихәыҷы ҭамамыз, иааӡаз, уаҩра злаз, агәыбылра змаз, аиҳабы еиҵбы здыруаз, абас иааӡаз хәыҷын. Ари аҩыза хлымӡаах аниаҳа, ҳәарада, даанымгылаӡакәаны иаразнакы ддәықәлеит. Ҳалаҿ изызҳаз иоуп. Иаб 40 шықәса инареиҳаны абри ашкол аҵарадырра аџьабаа дуӡӡа дибалеит. Аԥхьаӡа аҵараҟәшара деиҳабын. Нас 22 шықәса ашкол адиректорс даҟан. Автандил аибашьра адәаҿы агәымшәареи аҟәыӷареи ааирԥшуан. Уи даараӡа ибзианы ахархәашьа идыруан иарбанзаалак абџьар, ахаангьы иҩызцәа раԥхьа дгылан ргәы шьҭихуан. Автандил далан Мықәтәи абаталион «Каскад». Иара иарбан жәыларазаалакгьы зехьынџьара ихы алаирхәуан. Ари арԥыс аибашьра адәаҿы ԥынгыла имаӡамызт, дназлагоз зегьы наигӡон, аҟыбаҩ ҷыда илан, иааинырслан ҿыцк аӡбара илшон. Убас инапала иҟаиҵаз ируакуп 15-20 метра амца аузыжьуаз абџьар. Абас ауп Автандил игәалашәараҿы дшаанхаз аибашьраан Ҭхьына ақыҭа хадас иҟаз Хәыхәыт Шамба. Автандил иҩызцәа рахь дымцар амуит, сара хаҭалагьы, сара сакәым уи, ҳабдуӡӡа Владислав Арӡынбагьы иҳәон, ԥсыхәа ахьынӡамоу азаҵәқәа макьана инаҳкылалап ҳәа, саргьы ус хықәкыс исыман. Аха иҩызцәа данцалак дрышьҭалан дцон, уи аангылашьа змамыз хәыҷын, даара аԥеиԥш бзиа змаз хәыҷын, аха аибашьра адәаҿы ҳархаламԥшуази, уажәы-уажәы аиҳарак азаҵәқәа рыцҳа ҳамшьози, хьаҵра змамыз ҷкәынан. Ауаҩра, аламыс, апату злаз, ҟазшьала итатаз, зҭеиҭыԥш ԥшӡаз Автандил аибашьра адәаҿы ҽакала даатуан. Уаҟа иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара ааԥшуан. Иара игәымшәара ҳәаа амамызт, лассы-лассы иҩызцәагьы ргәы ирӷәӷәон, иажәа иалаҵангьы иҳәон. Ҳара хымԥада аиааира ҳгоит. Ҳаԥсадгьыл ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аиуеит, гәкаҳарак ҟашәымҵан ҳәа. Уи иажәақәа наӡеит, аха иара имбеит. Аибашьра аилгара ҩымчыбжь шагыз, цәыббрамза 16 рзы дҭахеит. Автандили ҳареи аибашьра ҟалаанӡагь ҳаибадыруан, аибашьра анаҟалагьы ҳаицын. Последний бой аҟны рыцҳа даҳацәҭахеит. Дааӡан, аламыс иман, апату иман, ҭаацәа бзиа далҵны даан, илшоз ахәыҷы зегь ҟаиҵеит, ихи иԥсадгьыли ақәиҵеит. Автандили аибадырра убас иҟалеит, аҵыхәтәантәи аибашьра, аҵыхәтәантәи ҳәа сашьҭоуп, аҽны саргьы исырхәит, сыԥсы ҭоуп. Амза 16 рзыҳәа аура разведгруппа иаҟаз задание ҳауит, «Каскад». Убри абаталион аҟны иара Автандил дахьааз, Гарик Бигәаа Максимович дауп, Гарик ҳәа. Убрахь, ну, абои убрахь ала уалагоит ҳәа адҵа соуит. Ҳанылба, абџьар шьҭырхуан, еиқәшәаны иҟан зегьы, аха аӡә даҭахуп рҳәеит, абоеприпас шьҭызхша рҳәан. Зхы имҩахазгьы ҟалеит, аиаша уҳәароуп, абри аилҟьара иара иӷәӷәара дахьынӡаҟаз убыс ашырҳәа аӡәы далҵны. Исгәамԥхеит, хәыҷык дхәыҷнысшьалеит, аха усҟан дҳаццеит. Убри игәаӷьыз агәаӷьра аумаҵуп ахаҵара. Ахақәҵарагьы убри ҟалеит, ихы ақәиҵагәышьеит, аԥсҭынчра Анцәа ииҭааит. Сан бымшәан, ирласны схынҳәуеит. Абарҭ ажәақәа рылауп ишеиԥырҵыз ани аԥеи. Издыруадаз уи аҽны аҵыхәтәаны ишеибабоз. Умцан, сҳәеит, аԥхыӡ бааԥс збеит, Масик, сҳәеит, Масик ҳәа иаҳҳәон. Абыржә иахьак сцоит, уаҳа сцаӡом, иҳәеит, амна шәахьааиуаз хәыҷык аподиом ыҟоуп. ихәы иԥхьаҟа ҵаны иаҳәшьцәа днаскьаган, иабгьы саргьы есқьынгьы днаскьаҳгон, абарҭ авещмешок хәыҷқәа, абри дара ирыҟәнырҵоз рхәы зларгоз, ифатәқәа зегь ныҟаҵаны, днаскьаганы даахьаҳәит абас. Шаанӡа саауеит, мама, бымшәан, иҳәеит, 15 рзыҳәан. Егьи ақәылара, ажәылара шыҟалоз иара идыруазаарын, сара иабаздыруаз. Ауха сахьнышьҭалаз иашаҵәҟьаны ԥхыӡ бааԥс збеит. Угыл, угыл, иаҳхабгеит уаха, сҳәеит. Бела, гома бара иҟабҵои, иҳәан. Угыл, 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 иаҳхабгеит, сҳәеит. Ара Ҭхьынаа дрылан раԥхьа, аибашьыгақәа инапала иҟаиҵон уи, нас сдәықәлеит абас схы шхаз. Арҭ ахәыҷқәа аӡӷабцәа исыргылеит, нана инеи сыӡӷабцәа. Шәгыл, шәгыл, сҳәеит. Иҟабҵои, мам, рҳәан, иҟасҵои, до? Иаҳхабгеит ҳәа сыҟоуп, сҳәеит, абри агәы ахысыбжь рацәаӡаны игеит. Убысҟаноуп ианаҳхабгазгьы. Са сдәықәлеит, са сцоит, иара дсышьҭоуп. Абри Аҩӡыбжьара ҳәа иҟаз ақыҭа, Аҩӡыбжьара ахьӡу, абас ҳалсны уажә Мықәҟа ҳцоит. Аҳәса ашҭа иқәлан амыткәма ҳәара иаҿын. Санырба, иааҟәыҵын, рыҩныҟақәа рахь иныҩналеит, аха ак сзеилымкааит, сыргаӡазар акәхап. Бымцан ҳәа аҳәса илықәдыргоз абжьқәагьы дырзаанымкылеит Светлана. Мап, Автандил дҭамхаӡеит, уи дырхәит ҳәа шырҳәозгьы, ан лцәа ианырхьан лыҷкәын заҵә иԥсҭазаара шҿахҵәахаз. Ак сзымдырит. Аҭхьынаа зегьы ижәылан уахь ицон. Сара сжьаны арахь сырхынҳәны сааргон, иара Мықә ашкол аҟны, абни ашкол игылаз уажәтәи иахьакәымкәа ашкол аҿыцны игылан убраҟа. Убра сыԥсы схыҵны убраҟа сықәзаарын, аха уахь сырмышьҭӡеит. Автандил иҭахара иаб Иура изхымгеит. Изхымгеит, иԥсҭазаара далҵит. Иахьа уажәраанӡагьы абраҟа абри иара ашҭа аан ишьапы аихгара ахьиҵаз, аныҟәара ахьиҵаз, абри икасыжьрым ҳәа, абра ак сзыҟаҵозар ҳәа саҿуп. Иахьа уажәраанӡагьы саазго ахәыҷқәа рыбзиабара ауп. Дара зегьы смоҭацәа реиԥш бзиа избоит, даргьы сырҭахуп, лҳәоит зылаӷырӡ злакҭа ҭнаблаахьоу Светлана. Абарҭ ахәыҷқәа инхаз рдоуҳа саанаго. Аиааира ыҟазароуп есқьынгьы, Аԥсны акәым абри, наҟ иаҳбақәо, ахәыҷқәа ршьуеит, аҭакәажәцәа ршьуеит, алыгажәцәа ршьуеит, даараӡа ҳгәы ҳнархьуеит. Автандил Ҭодуа иҩызцәа, иҭынхацәа, ицеибашьуаз зегьы ргәалашәараҿ еснагь дыҟоуп. Дара лассы-лассы иҳаҭгәын иаҭаауеит. Арахь иааиуеит ашкол хәыҷқәагьы. Ибзиангьы еилыркаауеит абас еиԥш афырхацәа гәымшәақәа ишрыбзоуроу иахьатәи ҳҭынч ԥсҭазаара. Ҭхьынатәи абжьаратә школ аҟны Автандил аклассқәа руак ихьӡ ахуп. Араҟа аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аҽны ашкол хәыҷқәа имҩаԥыргеит иара изкыз акласстә сааҭ. Аиааира ду 13 мыш шагыз, араду аӷа ихымҭа уагеит, уан иудылҳәалоз лгәыӷрақәа ҵааршәны лгәаҵаҿ иаанхеит. Автандил Ҭодуа сара хаҭала дсыздыруамызт, аха мышкы иалагӡаны ҳзыҿцәажәаз иааигәа-сигәа иҟаз, ибзианы дыздыруаз ргәалашәарақәа ирыбзоураны ихаҿсахьа сыблаҿ иаазгеит. Ари арԥыс илаз агәаӷьреи афырхаҵареи рнаҩс ухызхуаз акакәын иразыз илакҭа, илашаз иччаԥшь. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәынмза 13 асааҭ 10 инаркны 15-нӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа афымцеихшарҭа Аҟәа 1 аҟны иахьымҩаԥырго инамадан алашара дырцәоит ари аҭыԥ аҟынтәи афымцамч ахьнеиуа анхарҭақәа рҟны. Аԥснытәи авокал-инструменталтә ансамбль Гәында алахәуп Нхыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуа жәларбжьаратәи афольклортә фестиваль Арфе. Аԥсны ахаҭарнакцәа реиԥш афестиваль аҟны рҟазара аадырԥшуеит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә округ иаҵанакуа ахаԥшьгаратә ансамбльқәеи Аахыҵ Уаԥстәыла ахаҭарнакцәеи. Ансамбльқәа убасгьы аконцертқәа еицымҩаԥыргоит ареспублика араионқәа рҟны. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ԥхынҷкәынмза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҟны ақәа леиуеит, аԥсҭҳәа хылоит, уахынла 8, 13, ҽынла 11, 16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.